Mir sinn eng Partei, eng Partei, mir sinn csv. Fir d'Leit dobausse gëtt et net op deer enger Säit CSV-Partei, dann CSV-Fraktioun, CSV-Bezierker oder CSJ oder CSG. Fir d'Leit gëtt et eng Partei a mir sinn no baussen csv, eng Eenheet. Eng vun de Käraussoe vum neien CSV-President um digitale Kongress virun zwou Wochen zu Jonglënster. Eng csv vum Mä, vum Zesummen, vum Mateneen. Zäit fir en Neiopbroch mat de Leit, fir d'Leit. A mat dësem frësche Wand aus der gréisster Oppositiounspartei begréissen ech Iech am csv Live, eng Zort Magasinn, dat all éischte Freiden am Mount diffuséiert gëtt a wou mer Iech dat neit Mateneen an der csv, dat sech um Kongress erauskristalliséiert huet, dat um Kongress spierbar war, wëllen an Zukunft presentéieren. Eng nei Ekipp mat enger duebeler Besetzung op alle wichtege Posten. Eng Partei mat neie Gesiiter, eng Partei mat jonke Gesiiter a mat engem erfuerenen Hues un der Spëtzt, dee sech awer net als Iwwerpapp gesäit, mee éischter als Rassembleur, deen dat zesummeféiert, wat zesumme gehéiert. A mat 37 Joer Politerfarung huet de Claude Wiseler déi néideg Kredibilitéit, souwuel bei de Membere wéi och bei den Net-Memberen. Fir mech ass wichteg d'Stabilitéit an de Wäerter, dat wat mer sinn, eis Iwwerzeegung, d'DNA déi eis ausmécht, déi ass nach ëmmer dat selwecht. Par ailleurs ass et dofir wou ech 37 Joer an der csv sinn, well et nach ëmmer dat representéiert un dat wat ech fundamental gleewen. D'Zäit vun de Big Bossen, mengen ech, ass effektiv eriwwer. D'Zäit vun der Ekipp, vum Team, vun Zesummenaarbecht, vun der Kollaboratioun, dat ass dat, wat mer elo brauchen. An dat hëlleft eis och, dat Zil ze erreechen, wat ech mer gesat hunn, eis Partei net nëmmen an Inhalter ze erneieren, mee eis Partei och un de Käpp, un de Persounen ze erneieren, eng nei Generatioun en place ze setzen an domat am Fong der csv eng Zukunft ze ginn. Wat kloer ass, et ass net méi d'Zäit vun de Big Bossen, dat ass kloer. Mee dat heescht och, datt et net d'Zäit ass, datt e President oder soss een einfach seet, hei ass meng Idee, lo ass dat esou. Dat ass net d'Aart a Weis, mengen ech, wéi haut Politik kann gemaach ginn. Wann ee wëllt Ideeën duerchsetzen, och als President, dann kann ee se net einfach soen, mee da muss ee kucken, ob se d'Partei se ënnerstëtzt. Da muss ee kucken, d'Leit ze iwwerzeegen. Da muss ee kucken, seng eege Partei hannert sech ze kréien, fir datt déi Ideeë gedroe ginn. An dat kann een nëmmen duerch eng Diskussioun, dat kann een nëmmen duerch Iwwerzeegung. Dat ass deen éischten Deel vun der Aarbecht. An déi Aart a Weis, nolauschteren, diskutéieren, decidéieren, dat ass dat, wat mer wëllen als Diskussiounskultur intern aféieren. Éischtens musse mol eng ganz Rei Leit, déi an der Gesellschaft traditiounsgeméiss sech net esou u Politik interesséiert sinn, nei Wieler, ob dat elo jonk Leit sinn oder ob dat Leit sinn, déi nei op d'Lëtzebuerger Gesellschaft bäikomm sinn, musse sech kënne fir Lëtzebuerger Politik interesséieren. Mir mussen also och emol hir Sprooch schwätzen, net nëmmen am reng Sproochlechen, mee och an der Aart a Weis, wéi si u Politik gewinnt sinn, fir un se erunzekommen. An dann ass et och esou, datt mer all deene Leit, déi vläicht och méi zréckhalend sinn, well Lëtzebuerger Politik fir si eppes Onbekanntes ass, datt mer hinnen eng Plaz ginn an eise Gremien, Sektiounen, mee awer net nëmme Sektiounen, och a Bezierks oder national Gremien a schlussendlech, an dat ass am Fong d'Zilsetzung vun deem Ganzen, datt mer hinnen och Plaze maachen op eise Lëschten, notamment Gemengelëschten, wou et einfach wichteg ass, datt déi verschidde Communautéiten representéiert sinn an datt mer kënnen divers, esou divers wéi eis Gesellschaft ass, an d'Wahle goen. Fir mech ass dat wichteg. Csv soll an hirem Fonctionnement, mee och op hire Lëschten eis Gesellschaft representéieren a jiddweree soll sech kënne bei eis zréck zréckfannen. Jo, dat gëtt vill gesot, datt csv net interessant ass fir déi jonk Leit. Wann ech natierlech eise Kongress kucken, wou eng grouss Majoritéit vun de Leit, déi sech gemellt hunn an och schlussendlech déi gewielt ginn an an eise verschidde Gremien, extrem jonk sinn, jonk, interessant, flott Leit, déi sech fir d'Politik interesséieren, esou datt dat Bild dobaussen, wat da gär vun eis, vun deenen, déi net eis Frënn sinn, iwwert eis kolportéiert gëtt, einfach der Realitéit net entsprécht. An déi einfachst Aart a Weis fir entgéintzewierken, dat ass deene jonke Leit, déi bei eis sinn, déi wëlle Responsabilitéit ginn, och d'Méiglechkeet ginn, déi Responsabilitéit ze huelen. Genau dat hunn ech probéiert ze maachen a genau dat ass dat, wat ech och weider wäert fueren an deenen nächste Méint, well do och d'Zukunft vun der Partei läit. A Vertrauen hierstellen, dat kascht Engagement, dat kascht Energie an dat kascht haaptsächlech vill, vill, vill Präsenz an Diskussiounen mat eisen eegene Leit. Dat sinn ech bewosst, wéi ech deen Challenge hei ugaange sinn. Mee par ailleurs soen ech awer och hannendrun, et ass genau dat, wat mech an der Politik interesséiert. Wat mech interesséiert, ass am Fong déi Diskussioun mat eisen Memberen, mat de Leit dobaussen, den Dialog kënnen ze féieren, dat Nolauschteren, wou d'Suerge sinn, dat probéieren, déi Leit zesummen ze kréien, aus ville verschiddenen Energien, Ideeën, Charakteren eppes ze maachen, wat zesummen hält, ass eng Aarbecht, déi ech am Fong gär maachen. Zesummeféieren, dat wat zesumme gehéiert. Ech hätt gär dräi Saachen, fir d'Saache ganz kloer ze maachen. Dräi Saachen. Ech géing gär elo wierklech eis Programmatik e wéineg up to date setzen, déi Alternativen, déi mir zur Regierungspolitik hunn, kloer an däitlech och dohinner setzen, Wat ass eng CSV-Politik? Wat géing dat heeschen, eng csv an der Regierung? Wat ass anescht mat enger csv an der Regierung wéi mat just Gambia a firwat ass et besser? Dat kloer man. Dat Zweet, dat ass et fäerdeg bréngen, datt mer dee Generatiounewiessel esou wäit bréngen, datt eng nei Generatioun prett ass an deenen an zwee, dräi, véier, fënnef Joer ze iwwerhuelen, datt mer deene prett man, déi Responsabilitéit ze iwwerhuelen. A mäin drëtt Zil ass, d'Wahlen ze gewannen. En neie President an en neie Generalsekretär. De Félix Eischen, deen dee Posten virun zwee Joer ugeholl hat, huet mussen krankheetshallwer méi lues trëppelen an den Interim Paul Galles wollt et beim Interim beloossen. Den Europadeputéierten Christophe Hansen wëll dann elo csv als Generalsekretär an dat Superwaljoer 2023 féieren a leet dofir dee grousse Braquet op. Hien ass mat 89,7 Prozent gewielt ginn. Ech hunn elo net gesot, ech wëll Generalsekretär ginn oder ech wëll Trésorier ginn. Mee mer hunn dunn zesummen effektiv gekuckt, och mam Claude, dee gesot hott, deen och gefrot hott, datt ech an där Equipe soll matmaachen, hunn ech gesot, do wou ech gebraucht ginn, sinn ech prett unzepaken an och wann et vill Aarbecht gëtt, déi fäerten ech net an dofir hunn ech och déi hei Charge dann ugeholl. Dee passionéierte Cyclist geet dann elo déi nächst zwee Joer fir csv sou richteg aus dem Suedel. Net en solitaire, ma hie wëll virun allem mat der Equipe ganz vir am Peloton matfueren. Jo, ech mengen, et ass wichteg ze gesinn, datt d'Partei net nëmmen eng eng Persoun eleng ass, datt do méi Kompetenze sinn, well mer hunn och alleguerten an där doten Equipe verschidde Kompetenzen. An dat ass awer wichteg, fir déi ganz Saachen do och richteg ze kontrolléieren, ze steieren, datt een do méi Kompetenze beienee bréngt, wéi eigentlech eng eenzel Persoun kann hunn. An ech mengen, et ass och gutt, wann een déi Laascht och op méi Schëllere verdeelt. Mat enger Masteraarbecht a Geo an Ëmweltwëssenschaften an der Täsch war de Christophe Hansen 6 Joer laang Assistent vun der fréierer Europadeputéiert Astrid Lulling, ier hien 2014 eng éischte Kéier selwer fir eng Plaz am Europaparlament kandidéiert huet. Am September 2018 ass de Christophe Hansen dunn fir d'Viviane Reding nogeréckelt. CSV-Spëtzekandidat bei den Europawalen 2019 gouf hien vun de Wieler largement plebiscitéiert. Dee mëttlerweil zweefache Familljepapp sëtzt parallel zu sengem europäeschen Engagement zanter 2011 zu Wanseler am Gemengerot a war och President vum Bezierk Norden. De Spagat tëscht nationaler an europäescher Politik mécht dem Beruffspolitiker keng Angscht. Et kann een nëmme gutt national Politik maachen, wann een eppes vu Gemengepolitik versteet. 10 Joer, mengen ech, Erfahrung sënn do wichteg. Et kann een och nëmme gutt Europapolitik maachen, wann een eppes vum nationale Kontext versteet. Ech mengen, dat ass komplementär. Ech sinn amgang, mäin Profil méi breet opzestellen an ech mengen, dat ass souguer en Atout, fir och iergendwann eng Kéier vläicht national mat unzepaken. Kommunal an national Walen 2023, De Generalsekretär muss mat ferm an d'Pedallen drécken. Et komme mol méi flaach Passagen, wou engem de Wand trotzdeem riicht an d'Gesiicht bléist, et komme sauer Montéeën mat geféierlechen Descenten an dann de Schlussprint, wou een déi néideg Pusta muss hunn, fir dee konsequent bis op d'Ligne d'arrivée duerchzezéien. Ganz kloer, ech mengen, dat gëtt déi grouss Erausfuerderung, wou mer mussen drop hischaffen. Mee wéi gesot, eis éischt Aufgab ass elo, erëm méi no un eis Memberen ze kommen an da mat hinnen zesummen déi Erausfuerderunge vun 2023 zesummen unzegoen. Mee wéi gesot, elo muss ee mol engt no deem anere maachen. An dat éischt ass elo, fir déi Unitéit, déi eis csv eigentlech staark gemaach huet, fir déi och erëm richteg an d'Spill ze bréngen. Ech mengen, dat ass elo déi éischt Aufgab. An duerno kucke mer dann zesummen op déi nächst Erausfuerderungen. Eng Etappecourse, déi sech iwwer zwee Joer hinzitt, mam giele Maillot am Viséier. Ech hunn emol e Chefredakter aus enger Tëlee kannt, deen huet ëmmer gesot, mir brauchen e gudde Mix. Abee, dee gudde Mix ass am gaangen sech an der csv ze forméieren. E gudde Mix aus Jonk an Al, e gudde Mix aus Weiblein a Männlein, well an der gréisster Oppositiounspartei gëtt et ouni Zweifel genuch Fraepower. An esou richteg interessant gëtt et eréischt dann, wann dee Fraepower aus enger Famill kënnt, wa sech d'Mamm an d'Duechter politesch engagéieren. Ech denken, dass ech, also ech hunn dat sécher selwer decidéiert, ech hunn awer dat wat ech doheem virgelieft krut e bësse matgeholl, dass do wou ech mech inspiréiert hunn, mee ech hunn awer spéider éischter duerch Leit a mengem Ëmkrees, a mengem Alter méi sinn ech op dee Wee komm. Ech hunn selbstverständlech direkt encouragéiert. Ech hu gesot, dat wär eng flott Saach an d'Politik wier net nëmmen negativ. Ech mengen, et kritt ee ganz vill Remarquë gemat, Muss du dir dat do undoen an esou weider. Ech sot, et huet och ganz vill Positives an ech mengen, dat hunn ech och ëmmer doheem och ze verstoe ginn an der Famill. Mir sinn net ëmmer der selwechter Meenung. Ech mengen, eppes wat ech vu mengen Eltere mat op de Wee krut, ass eng eege Meenung ze hunn an d'Kraaft ze hu fir mech duerchzesetzen. A voilà, mir sinn eng Famill wou ëmmer vill diskutéiert gëtt iwwer vill politesch an aktuell Themen an do ginn d'Meenungen och emol auseneen. Also ech mengen, mir hunn déi selwecht Wäerter. Ech mengen, et ass eben an der Famill grouss ginn an an deen, an deem Beräich am Fong hu mer, jo, ganz flott Diskussiounen, wou mer awer iergendwou ëmmer erëm zesummefannen. Also et ass elo ni, datt mer komplett diametral ausernee ginn. Dat ass u sech net de Fall, awer mir hunn heiansdo, jo, dach hefteg Diskussiounen. Also wéi ech fir d'éischt heem koum a gesot hunn, ech si lo gefrot gi fir mat an d'Gemengewalen ze goen, du war mol esou e komesche Bléck an dunn, dat geet guer net. Nee, nee war einfach. An dat huet mech am Fong dunn nach e bësse méi motivéiert, datt ech geduecht hunn, jo dach, du kriss dat hin. Dee Saz, deen ech am oftsten ze héiere kréien, ass, Du kanns souwisou näischt änneren an firwat dees de der dat un? Häss net besser deng Zäit anescht ze notzen? Mee voilà, ech gesinn awer de Sënn dran an voilà, ech géing eppes veränneren. Also ech lee mech haut nach net fest wat nach kënnt op punkto Walen an esou. Am Moment gesäit et dono aus wéi wann ech géing mat an d'Gemengewale goen. Leen ech, wéi gesot, ech lee mech nach net fest. Ech verspriechen näischt, wat ech herno net hale wäert. Ech si gär no bei de Leit. Ech muss kënnen d'Leit upaken, mat hinne schwätzen an voilà, ech fannen dat ass, ech ka méi schnell reagéieren. National muss natierlech sinn, do brauch een och gutt Leit sëtzen hunn, awer ech gesi mech perséinlech léiwer kommunal, jo. Den Numm Zovilé kann ee sech deemno an der csv weider mierken a wie weess, vläicht daucht deen Numm souguer enke an der Fraktioun op. Eng Fraktioun, déi jo zanter kuerzem och eng duebel Spëtzt huet. D'Martine Hansen kritt déi néideg Ënnerstëtzung vum Gilles Roth, dee jo als fréiere Fraktiounspresident déi néideg Experienz matbréngt. An et muss ee soen, déi nei politesch Koppel kritt dat bis elo ganz gutt gemanagt. Also op jidde Fall gëtt et kengem langweileg. Ech wëll awer elo nit soen, datt 21 Deputéierte méi schwéier ze féiere sinn wéi 21 aner Leit, mee Et sënn ebe ganz vill Beräicher, déi mer hunn, déi mer mussen ofdecken. An et muss een Uspriechpartner sënn fir jiddwereen. An dat soll een och sënn. Dat ass, wéi gesot, extrem wichtig. An an deem Fall fannen ech et och wierklech elo gutt, datt ech mam Gilles do Ënnerstëtzung kréien. Jo, ech hunn dat gären ugeholl, déi Propos vun dem Martine Hansen, fir datt mer an Zukunft déi Présidence zu zwee maachen, well mir hunn eigentlech do op dem Niveau vun der Fraktioun dat deklinéiert, wat de Claude Wiseler, ech mengen zu Recht och, mécht um Niveau vun der Partei. Mer probéieren och elo nach villes wierklech nit unbedingt opzedeelen, mee nach gemeinsam ze maachen, fir datt mer et u sech och jiddwereen um selwechten Niveau vu Wëssen ass an och, an dann kënne mer, mengen ech, en connaissance de cause äis d'Dossiere méi opdeelen. Ech mengen, dat ass e bëssen nom Vier-Augen-Prinzip. Mir verstinn eis mënschlech gutt, da geet dat natierlech och méi einfach a mat de modernen Techniken, sief dat mat Handy oder soss Computer, Webex, ass dat alles relativ einfach ze bewerkstelligen. An bis elo muss ech soen, déi Experienz, déi mer déi éischt Wochen haten, déi ass excellent. D'Fraktiounsaarbecht ass, wéi gesot, et muss ee probéieren, dat Ganzt am Iwwerbléck ze hunn an et muss ee gläichzäiteg probéieren, eis politesch Positiounen auszeschaffen, déi wichteg Sujeten ze leeën, festzeleeën. Dat hu mer jo och gemeet. Wéi gesot, mer sënn mat 21 Deputéierten iwwer eng staark Equipe a mer mussen et fäerdeg bréngen, d'Kompetenzen an déi, alles wat déi 21 kënnen, optimal ze notzen. A wa mer déi, dee Goss hunn, dass mer alleguerten aus engem Goss geschweesst sinn a mir wëllen alles eppes, dat ass, dass mer d'CSV erëm zu aler Stäerkt féieren. Ech mengen, dass mer dat hikréien an duerfir hu mer déi Fonctioun engersäits, fir natierlech an enger parlamentarescher Demokratie ass dat üblech, eng Regierung ze kontrolléieren, mee fir awer och eis Politik mat konkrete Propositionen no vir ze bréngen, dat esouwuel am Parlament, mee virun allem och a praktescher Hinsicht um Niveau vun de Gemengen. A fir ofzeschléissen, an dat ass och eng Nouveautéit, Där dobaussen kënnt an Zukunft jee no Thema méi intensiv mat eisen Deputéierten diskutéieren. Den 8 Mee hu mer nees e Mat Eech fir Eech. Den Thema ass Logement mat den Deputéierte Marc Lies, Félix Eischen an dem CSJ-President Alex Donnersbach. Dat wéi gesot den 8 Mee an dat Ganzt kritt dann och praktesch all Samschden eng Suite mat all Kéiers engem aneren Thema. Dat war et dann och scho fir déi éischten Editioun vum csv Live. Wann alles riicht leeft, gesi mer eis Freides den 4 Juni erëm. Äddi, bis dann.